চাষিদের যায়। আমার দাদা, 58 বিধানসভার ভাইস প্রেসিডেন্ট আমার দাদা সুনীল রুদ্রের কইমু তাদের মূল্যবান বক্তৃতা বা ওয়েলকাম স্পিচটা দেওয়ার লাগি। প্রথমে সবাইকে ধন্যবাদ জানাই আজকে এই মিটিংয়ে উপস্থিত হওয়ার জন্য। আর আমি যে সামনে যে আমাদের এই আজকের যে মিটিংয়ের সভাপতি, Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Hingskanni Tiprasa ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Hingskanni Tiprasa ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Hambai phol ani media takhurokno hambai ma sao. Tini chwng Hingskang ADC village o under 58 Bidhan Sabha ni, chwng ro phaiye chini ro sub zonal ni chairman TWF, Tipra Women Federation ni president ani Eni Choroi, erpore Damsroi sub zonal chairman Tosiram Reang, tarpore bibhinno hogra chakra, senior leaders rok phaiye ro tini chwng booth committee chwng form kha bo Hingskang ADC village o. Chini bo Hingskang hoite Maharaja no chwng kaisa no sani muchungmi, sirini muchungmi hinkhe bo Hingskang hoite bo Longkai, Osto Damsora 58 constituency ni hoite chwng Maharaja no purapuri 110% chwng hamyaio, chwng tre future o bo chini Maharaja ni loge chwng sob somoi tongnai, mangmi khe sudu Maharaja no ha chini Tiprasani manthai, chini Tiprasani odhikar ni bagwi fight khemi khe chwng support khenai. Tre takhum khurang onno jati, onno party o him tongnai rokno bo ma kabao ro phaiye chwng bai jukto wngye nijeni thansa, nijeni odhikar ni bagwi chwng kaurilaina, chwng nije nijeno support khenai. Te ang khe ani mung khe Khokon Tripura, YTF North District ni president. Te rojo pa phai manchok phaio 58 Bidhan Sabha ni advisor committee ni chini senior advisor ani ayung achu Lalit Mohan Reang, chini ro tongo Hingskang ni chairman Thansang Tripura, chini vice chairman Suchitro Reang, tre tre ani YTF ni takhum khurao, chini ani YTF 58 constituency ni secretary Kalanjoy Reang, tre pap joto leaders rok phaio, 58 constituency ni 58 Bidhan Sabha ni vice president Sunil Rupri bo phai ro jorao rikha chuno, khe jotono hambai. Dhonnobad, Bubagra ayuk lok. Puila o khakchangma mai phaio chini media takhuno. Tini ro chwng 58 Bidhan Sabha Panisagar ni bisingo Hingskang VC ni Purbo Romsora 41 nong booth kendro o, bo tini polling booth, booth level committee chwng khaphaiha. Ro tini o bo pandao phai sing phaiha chini TWF ni district president Eni Choroi, akhe YTF ni district president Khokon Tripura, akhe block committee ni YTF president Kalanjoy Reang, akhe ro Hingskang VC ni LAC village ni chairman Thansang Tripura, akhe West Damsora ni chairman Surajit Singha, akhe te tre chairman member, chini senior leader rok, joto YTF, TWF, Tipra Motha ni joto leaders, warriors rok, chwng bangma kheno chwng thumlaiya tini o successful khe chini keha booth level committee chwng tini o khalaiha. Aro bo ye chwng asa khiyo bwskang phainai village council election phano wngtho, Bidhan Sabha phano wngtho, chwng bo booth level committee bai no kaham khe chwng samung tangye chini Greater Tripura ni haban panda o chwng bwskango success wngmani hiye khakchangma yaphaio. Bubagra ayuk lokthung, jotono khakchang.